Qhuav koj tseg ib qhuav lawm, koj tseg ib qhuav lawm sau thoj, koj tais no ua pom plab. Ces qhov ntawm no nyob ntawm yug nyas, yug nyas 1 inch los yug nyas ib half inch, kuv nyas 1 inch, kuv tso qhov 1 inch. Ua kom ob sab no sib xim. Ces tau lawm ko ces muab tig no, tig no, ua kom tog npoo ces muab tig tso no. Ces muab dlaim no tais rov qab rau pem, tais rov qab rau pem na. Ces kom tog npoo. Ces dlov no, tuav no ces dlov no rau dlov. Ua li no, ces muab lub kaum no tais rov li no rau hauv. Lub kaum tom no tais no rov qab rau hauv. Ces muab tais rov li no, tais ib lwm li no, tuav li no, tuav no na. Tais, ces muab plhws kom tog tog npoo zoo nkauj. Ib nyuag txav no tau no kom lub no tsis txig no tau no. Koj ua qhov no tog npoo los koj nyam, ces tuab plhws kom tog npoo ces muab tig rov qab no hab. Ces muab no ua kom ntsug npoo tsis txig na, ib leeg rau pem no, ua ntsug npoo tsis txig tais no, muab plhws kom zoo. Ces muab tuav no, tuav ces koj ntxi lub qhov, ces muab no ntsaws rau hauv, ntsaws rau hauv ces khu zoo ces plhws ces tau zoo. Plhws ces tau zoo. Ces tau no ces koj muab no, koj muab no ntxi, ces koj tuav zoo koj ntxi koj ntsaws rau hauv, koj ntsaws no ces koj quav ces txhob laib zoo li no, ces koj tais tom no. Ces koj muab ua raus, koj muab kom kheej kheej, koj muab kheej kheej ces koj ntsaws rau hauv. Koj thawj kom laib, laib no, ces koj ntsaws rau sab tod, ntsaws rau sab tod, koj puas lub qhov no, koj muab kheej kheej ces koj ntsaws rau lub qhov ko no, ntsaws ko no, ces ntsaws tau ces ua lub kaum no kom zoo, ces koj muab plhws ces tau xwb tag. Zoo nkauj ko ne, muab tsib nhuav lawm, no ces koj saib saib no zoo, ces tso hauv xwb, tav no xwb tag, keej kawg koj tais tau yooj yim.